Challenge mo, G. Talon Dali, mo. sa taas kamay! Ayan, nakatira na eh. Talon lang, oh. Ayan, bago niya tinas. Taas kamay lang. Bago niya tinas kamay, nakabitaw na kalaban. Pinanood pa eh. Oo eh. Oh, nice play. Ganda. Oo, sana. Baba. Ganda, ganda, ganda. Kuhain na natin to. Oo nga. Asamay, banday! Challenge nyo. Angatan nyo ng kamay. Kahit hindi kayo makasabay. Oo, Talon nyo, oh. at least may ilang, Takpan nyo yung mata. at least may ilang man lang. Pinapanood nyo lang. Okay. Ah, kuya, taasan mo ng kamay lang, tol.